Hai. Jadi kemarin gue beli Vivan Gadget Organizer. Untuk keperluan HP gue. By the way, di video gue kemarin itu ada kesalahan sedikit di intro pas tulisan review. Itu makanya bukan gue. Sekarang gue bakalan unboxing Vivan Gadget Organizer review. Bukan gadget organizer ini untuk naruh headset, tulisan, powerbank, HP itu bisa semua kita sini. Harganya 120.000. Oke. Vivan Gadget Organizer ini ada dua pilihan warna, yaitu warna biru dan warna abu-abu. Menurut saya ini sangat recommended banget buat kalian yang punya HP sering lowbat. Di dalamnya ada tempat buat jajan, kunci, handset, dan lain-lain. Come on. Itu aja video dari gua. See you next time. Ateng bawa kayu. Thank you.